Apni pura ke moi la channel te welcome kuri ase. Aro apni khan kunba moi la channel te notun ahi ase koile toh, morom para channel subscribe kuri dibi. The Directorate of School Education, Government of Nagaland khan para Wednesday, 12 May 2021 te janai dishe, summer vacation for both private aro government schools toh aro extend kuri dishe till 21st May 2021. Tai khan koa ase, hostel pura school students khan ke rakhi thake khan bi bond kuri na thakibo koishe summer vacation time te. Assam laga Director General of Police, DGP, Bhaskar Jyoti Mahanta para Wednesday, 12 May 2021 te koishe, kun khan COVID-19 laga Standard Operating Procedure, SOP khan violate kuribo, etu khan ke strict action lobo koishe, aro attempt to murder laga case te registered kuri dibo koina janai dishe. 12 May 2021 te Muslim Council Dimapur khan para Muslim manu pura ke Eid namaz toh ghor te he nijor laga family lote offer kuribi koishe, aro COVID-19 laga SOP toh maintain kuribi koishe. Aro tai khan koa ase, masjid khan pura lockdown khatam noha tak toh bon rakhibi koa ase. Egypt khan tinta aircraft para India ke COVID crisis karne medical aid pathai toh Wednesday, 12 May 2021 New Delhi te punchise. Etu medical aid te 8,000 vial of remdesivir, 300 oxygen cylinder, 50 oxygen concentrator thakise. The Government of Nagaland khan para YK Khetasema IAS Agriculture Production Commissioner ke Dimapur District laga State Nodal Officer appoint kuri dishe, aro tai toh District Task Force Dimapur khan logote mili na COVID-19 related matters khan manage kuribole ase. Kiphire laga CMO office para statement ekta te koishe, district hospital te staff kunba COVID-19 positive olai karne essential service pura May 12, 2021 para 48 hours karne suspend kuri dishe. Aro khali emergency service khan he exception kuri dibo koi ase. Alag states khan nishina Assam bi 24 hours laga bitor te 71 manu COVID para morishe aro 5,657 manu COVID positive paishe. Assam te itia toh daily 4,500 opor cases pai ase. Wednesday, 12 May 2021. Nagaland laga COVID report te 338 COVID positive paishe. Tate 184 Dimapur para, 87 Kohima, 18 Tuensang, Mon para 15, Mokokchung te 9, Longleng, Kiphire aro Phek te 6 each, Zunheboto te 3, Wokha aro Peren te 2 each. Aro 98 COVID positive patient recovered hoishe. Tate Kohima para 44, Dimapur para 33, Tuensang para 18, Zunheboto te 2, aro Phek te 1. Itia Nagaland te active cases tu 3,297 ase. Nagaland laga Health Minister para janai ase, Nagaland te 24 hours laga bitor te para nota manu COVID para morishe. Tate six tu Dimapur para, duita Kohima para, Phek te ekta. Itia Nagaland te total 154 COVID para mori na ase. Apni khan ke ekta request kuribole mon ja ase. Etu bimar toh lightly nolobo lage, aro apni khan kote kote jaile bi face mask chulabi, aro hodai hat tu sanitize kuribi. Stay safe.